They argued with one another. Ils argumentaient les uns les They autres. fought over who was going to be the greatest. Ils se battaient pour qui va être le plus grand. They got into trouble. Ils se sont retrouvés en trouble. They made bad decisions. Ils ont fait de mauvaises décisions. But when Jesus was with them, Mais lorsque Jésus était avec eux, he kept them in line. il les a gardés en ligne. But he wasn't always there. Mais il n'était pas toujours là. But he said at that day, Mais il a dit en ce jour-là, when the Comforter comes, lorsque le consolateur vient, I'm not just going to be with you. je ne serai pas seulement avec vous, I'm going to move in and live in you. mais je vais vraiment habiter en toi. What's better? Qu'est-ce qui est mieux? Have Jesus with me Avoir Jésus avec moi or Jesus in me? ou Jésus en moi? When you get the Holy Ghost, Lorsque tu as le Saint-Esprit, you get Jesus in you. tu as Jésus en toi. I want you to know that he lives in you tonight. J'aimerais que tu saches qu'il vit en toi. If you've received the Holy Ghost, he lives with you. Tu as reçu le Saint-Esprit, il vit en toi. Hallelujah. Alléluia. Glory to God. Gloire à Dieu. In Acts chapter 1, Dans Actes chapitre 1, verse number 4. verset 4. And being assembled together with them, this is Jesus, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which, saith he, you have heard of me. Comme il se trouvait avec eux, il étant Jésus, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis, ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. But you shall receive power. After that the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Verset 8, mais vous recevrez une puissance de Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. In all of these passages, Dans tous ces passages, Jesus refers to the receiving of the Holy Ghost. Jésus se réfère à la réception du Saint-Esprit. Something you receive. Quelque chose que tu reçois, Being filled with the Spirit of God. étant rempli de l'Esprit de Dieu. However, in the passage in John, Mais néanmoins, dans le passage de Jean, chapter 7, dans le chapitre 7, we'll read it again. nous allons le relire encore. Verse 37. Verset 37. In the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come unto me and drink. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus s'étant debout, s'écria, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. He that believeth on me, as the scripture has said, into his belly shall flow rivers of living water. Celui qui croit en moi, de fleuves d'eau vive couleront de son sein, comme dit l'Écriture. He said, out of his belly. Il dit de son sein, Not into his belly. pas dans son sein. But this spake he of the Spirit. Mais ceci, il parlait de l'Esprit. We are made to be rivers and not reservoirs. Nous sommes faits pour être des rivières, de fleuves et non de réservoirs. There are too many people who see themselves as reservoirs. Il y a plusieurs personnes qui se voient ou se regardent comme de réservoirs. Receiving, Recevoir, retaining. retenant. I've got the Holy Ghost. J'ai le Saint-Esprit. I received the Holy Ghost. J'ai reçu le I Saint-Esprit. received the Holy Ghost on August 18, 1963. J'ai reçu le Saint-Esprit le 18 août 1963. That's when I received the Holy Ghost. C'est là où j'ai reçu le Saint-Esprit. There was an elderly man in our church Il y avait un ancien dans mon église. when I grew up in New Brunswick, Lorsque je grandissais au Nouveau-Brunswick. and he used to give a testimony. Et il avait l'habitude de donner un témoignage. On April 11, Le 11 avril on 1943, en 1953, I received the Holy Ghost. j'ai reçu le Saint-Esprit. Do you remember the date that you received the Holy Ghost? Te rappelles-tu de la date que tu as reçu le Saint-Esprit? Many people remember the date that they received the Holy Ghost. Beaucoup de gens se rappellent de la date qu'ils ont reçu le Saint-Esprit. Brother Tafari, it was a Saturday night prayer meeting. Le frère Tafari, c'était un samedi soir à la réunion de prière. He wanted to go home early. Il voulait aller à la maison plus tôt. I said, wait 10 more minutes. Je lui ai dit, attends 10 autres minutes. 10 minutes later, he was filled with the Holy Ghost. 10 minutes plus tard, il était rempli du Saint-Esprit. So we remember when we received the Holy Ghost. Nous nous rappelons lorsque nous avons reçu le Saint-Esprit.
Saint-Esprit. need to ask ourselves a question. Nous devons nous poser une question. Am I a reservoir where the Spirit of God flows in, Suis-je un réservoir dans lequel l'Esprit de Dieu coule, but it's not flowing out? mais que ça ne coule pas vers l'extérieur? How many in here have received the Holy Ghost? Combien ici ont reçu le Saint-Esprit? You have spoken other tongues. Vous avez parlé en d'autres langues. Most everybody in here has received the Holy Ghost. La plupart des gens ici ont reçu le Saint-Esprit. Well, we are made to be not reservoirs Alors nous ne sommes pas faits pour être des réservoirs of the Holy Ghost. du Saint-Esprit. We are made to be a river of the Holy Nous Ghost. sommes faits pour être des fleuves du Saint-Esprit. And it should not just be pouring into Et us, ça ne doit pas juste couler en nous. it should also be flowing out of us. Ça devrait aussi couler hors de nous. Now, the river flows out of us in various ways. Maintenant, les fleuves coulent hors de nous de plusieurs façons. Number one is worship. La première façon, c'est l'adoration. When we come to the house of God, Lorsque nous venons à la maison de Dieu, we are not here to sit on our hands. nous ne sommes pas ici pour nous asseoir sur nos mains. We are commanded to praise the Lord. Nous sommes ordonnés de louer l'Éternel. With our hands, Avec nos mains, with our feet, avec nos pieds, with our singing, avec nos chants, with our shouting, avec nos cris, with our lifting our hands, avec les mains aux mains, with our clapping of our hands, with our dancing. avec la danse. When we worship, Lorsque nous adorons, the river flows out of us. le fleuve coule hors de nous. And when we are united with others in worship, Et lorsque nous sommes unis avec les autres en the adoration, river flows larger. le fleuve coule plus large. And people are blessed and they receive. Et les gens sont bénis et ils reçoivent. I have watched people receive the Holy Ghost during the worship service. J'ai observé des gens recevoir le Saint-Esprit durant le service d'adoration. I have watched God interrupt the service during worship time and change the whole order of the service. J'ai observé Dieu interrompre un service durant le temps d'adoration et changer l'ordre de tout le service. Because not only is God pouring down, Parce que non seulement Dieu se déverse sur nous, we are letting the river flow through us. mais nous laissons le fleuve couler hors de nous. We are not just here to say, oh God, bless me. Nous ne sommes pas ici seulement pour dire, oh Dieu, bénis-moi. Oh God, I need a blessing. Oh Dieu, j'ai besoin d'une bénédiction. He will bless you. Il va te bénir. But He blesses you so that it will flow in and out again. Et il va te bénir tant que ça va couler en toi et hors de toi. Not just for you to get. Non pas seulement pour toi recevoir. Say, I got a great blessing tonight. Oh, tu dis, j'ai une grande bénédiction ce soir. It's in your reservoir. C'est dans ton réservoir. It's not supposed to stay in a reservoir. Ce n'est pas supposé rester dans ton It's réservoir. supposed to flow like a river. C'est supposé couler comme un fleuve. And praise ye the Lord. Et louer l'Éternel. Praise God in His sanctuary. Louer l'Éternel dans son Praise Him in sanctuaire. the firmament of His power. Louer dans l'étendue éclate sa Praise Him présence. according to His excellent greatness. Louez-le selon la immensité de sa Praise grandeur. Him for His mighty acts. Louez-le pour ses offres. Praise Him with singing and dancing. Louez-le avec les danses et les chants. Praise Him on the drums. Louez-le avec Praise les Him on the tambours. guitars. Louez-le avec les Praise Him guitares. on the keyboard. Louez-le avec le piano. Your hands, all you people. Tous ceux qui assoupent, louez l'Éternel. Louez l'Éternel. Alléluia. Louez Dieu. Hallelujah. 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 Praise God. Don't just come to church to get. Ne viens pas seulement à l'église pour recevoir. Come also to give. Viens aussi pour donner. Give worship. Donne l'adoration. Give praise. Donne la louange. And when you are praising, you are blessing God and blessing others. Lorsque tu loues, tu bénis Dieu et tu bénis les autres. The second way that the river flows La deuxième façon que le fleuve coule, is when we are ministering. lorsque nous sommes en train de faire ministère. God has given everybody ability. Dieu a donné à tout le monde l'habilité. God has given everybody talents. Dieu a donné à tout le monde le talent. And they are to be used for His glory. Et ça doit être utilisé pour sa gloire. When we open up Lorsque nous nous ouvrons and use the talents and abilities that God has given to us et que nous utilisons les talents et les habilités que Dieu nous a donnés in our words, dans nos paroles, in our music, dans nos musiques, in our singing, dans nos chansons, the river flows out of us les fleuves coulent hors de nous to help and to minister to
people. pour aider à ministrer les autres. God did not give you your talent to keep to yourself. Dieu ne t'a pas donné ton talent pour garder pour toi-même. He gave it to be flowing out to bless other people Il a donné pour que ça coule et que ça bénisse les autres. and to touch other people. Et que ça touche les autres personnes. You have a gift tonight. Tu as un don ce You soir. have an ability tonight. Tu as une habilité When ce you soir. consecrate your life to God, Lorsque tu consacres ta vie à Dieu, He wants to use you for His glory. il veut t'utiliser pour sa gloire. Hallelujah. Alléluia. Tell your neighbor you have something to do. Dis à ton voisin, tu as quelque chose à faire. Hallelujah. Tell your neighbor, let it flow. Dis à ton voisin, laisse-le couler. Praise God. Hallelujah. Praise God. The third way we let the river flow La troisième façon que nous laissons le fleuve couler, is by evangelism. c'est par l'évangélisation. We are told by the Lord Jesus Nous avons été commandés par le Seigneur Jésus when we receive the Holy que Ghost, lorsque nous recevons le Saint-Esprit, we become witnesses to nous others. devenons des témoins aux autres. Now, witnesses several things. Maintenant, les témoins, ça signifie plusieurs choses. Number one is by our life and by our example. Premièrement, c'est par nos vies et nos exemples. In Matthew chapter 5 and verse 14, Dans Matthieu chapitre 5 et verset 14, Jesus said, Jésus dit, "You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid." vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Neither do men light a candle and put it under a bushel or a basket, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Let your light so shine before men that they may see. Everybody say see. See. Your good works and glorify your Father which is in heaven. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient et que tout le monde dise voient. Voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. The first way of your witness is the life you live. La première voie de ton témoignage, c'est la vie que tu mènes. If you do not live right, Si tu ne vis pas droitement, it's useless to try to preach. c'est inutile d'essayer de prêcher. I remember a lady at the old church. Je me rappelle une dame à l'ancienne église. She loved to witness to people, Elle aimait témoigner aux gens, especially men. spécialement aux hommes. But she would sleep with them and then bring them to church. Mais elle allait coucher avec eux puis les amener à l'église. She was kind of like, you remember the happy hooker? Elle était comme, vous rappelez-vous de la prostituée heureuse? She was always boasting that she was a Christian Elle se vantait toujours qu'elle était chrétienne. and that she witnessed for God while she prostituted her body. Et elle témoignait au sujet de Dieu alors qu'elle s'est prostituée avec son corps. Well, you can't serve two masters. Mais tu ne peux pas servir deux-mêmes. Prostitution is the devil's work. Et la prostitution, c'est l'œuvre du diable. You can't be a prostitute and preach the gospel. Tu ne peux pas être prostituée et prêcher l'évangile. You can try, Tu peux essayer, but it isn't going to work mais ça ne va pas fonctionner. because your life doesn't measure up to the message you're preaching. Parce que ta vie ne mesure pas au message que tu prêches. So the first way to preach is by the kind of life you live. Donc la première façon de prêcher, c'est par